I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game. Now we say, I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel kami, Asian Project. Salam sehat dan sejahtera untuk teman-teman otomotif, khususnya roda 2. Di video kali ini saya akan melakukan pemasangan velg Virosi untuk terpasang di bit all new ESP atau juga kita sebut bit deluxe. Pada dus, ini velg Virosi bertipe Venom. Untuk velg, ini peruntukan Matic 110cc series, mulai dari bit karbu sampai bit new ESP dan juga Vario 110 series. Lanjut, kita unboxing velg, lalu kita review untuk profil lebar velg. Pada dus, di sini tertera keterangan Venom Comet Honda Vario 110 berukuran ring 14, 185 dan 215. Untuk warna, ini white atau putih. Ini velg bagian depan. Ini berukuran 185, ring 14. Untuk velg depan, ini sudah dilengkapi bearing, tetapi ini belum dilengkapi dengan seal. Jadi untuk seal roda, nanti kita pakai yang lama. Lalu kita pindah ke velg belakang. Ini untuk velg bagian belakang. Pada palang velg, disini terdapat ukuran 215 ring 14. Untuk velg ini sudah support untuk tubeless karena pada bagian velg di sini terdapat list nut. Fungsi dari list nut ini untuk mengunci ban agar ban ini tidak anjlok ketika tekanan angin yang ada di ban itu berkurang. Walaupun semua velg itu bisa dibikin tubeless, tetapi untuk penyataan velg peruntukan tubeless di sini terdapat list untuk pengunci ban luar. Coba kita timbang untuk bobot velg depan belakang. Untuk bobot bersih, velg depan belakang Virosi tipe Venom ini berkisar 7 kg. Nanti coba kita komparasi setelah velg orinya terlepas, nanti juga kita timbang apakah bobotnya lebih ringan atau lebih berat. Lanjut, kita lepas pelek ori bawaan bidelok. Untuk ban, nanti kita pakai bawaan motor karena ban yang terpasang ini kondisinya masih bagus dan juga masih baru.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Untuk ban sudah terpasang di velg, lalu kita komparasi untuk bobot velg orinya dengan velg Virosi bertipe Venom. Untuk bobot velg ori bawaan B Deluxe ini sekitar 6,5 kilo, sedangkan velg Virosi bobot berkisar 7 kilo. Jadi untuk bobot velg ini lebih ringan ori B Deluxe daripada Virosi. Lalu yang harus kita siapkan, kita harus membeli seal roda karena ada perbedaan diameter luar seal. Kalau untuk Beat Series kanan kiri sealnya sama besarnya, sedangkan Virosi kanan kiri ini ada perbedaan diameter. Untuk sebelah kanan, kalau Virosi sealnya kecil. Sedangkan sebelah kiri atau bagian cakram untuk rumah sealnya ini besar. Substitusi kita bisa pakai seal roda kepunyaan Honda Grand ataupun Supra 125. Fungsi dari seal roda ini agar meminimalisir debu dan air agar tidak masuk ke bearing atau lahar. Karena kalau bearing yang kemasukan air atau debu, ini bisa memperpendek usia bearing. Lanjut, kita pasang disc depan, lalu kita pasang velg ke motor. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Untuk velg sudah terpasang. Di sini tidak ada kendala. Ini cukup mudah untuk proses pemasangan. Karena velg Virosi ini memang ditujukan buat Matic Honda 110cc series, mulai dari Beat Carbu sampai all new Beat ESP atau Beat Deluxe. Ini juga PNP ke Vario series, mulai dari Vario All, Vario Techno 110 dan juga Vario 110 LED. Yang kita sesuaikan itu cuma ada pada seal roda bagian depan. Untuk substitusi seal roda depan, kita bisa pakai Honda Grand, Supra 100, ataupun Supra 125. Sekian dari saya, semoga video ini bermanfaat. Saya ucapkan terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe channel ini. Dan yang belum subscribe, saya harap teman-teman berkenan untuk subscribe, agar saya lebih bersemangat membuat konten yang bermanfaat. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.